Hello, hello guys. Good evening, good evening everyone. Good morning, good morning dida Burauen. Welcome back to my vlog at Manay Mirna 5.5. It's another day, another vlog. It's been a while. Diyos mio, Marimar. Pakaano ko pala han akon YouTube pakabalik for like almost a month. So, akon first nga video para han akon YouTube. Pero na, gab-i na didi. Kanina, kumadto kami ha airport pagtapok kan Elon, kay may-ada niya flight from Denver ngadi ha Orlando just to pick up han iya mga pasalubong han iya pag-uli liwat dida ha Pilipinas last a week ago. So guys, as usual, amo ini, pero gutiay la, diri pareho han akon kay kuan man la hiya, syempre, flight attendant man hiya, usa la niya luggage. Pero, asya ini. Hala, hain daw la inin it pagpakuan. Agoy, dira kini maaram. Hain it pagpabalikan. Gamit ini. Sugaron ko na la kay dak maaram. Man? Ano ini hiya? Di man. May-ada ka dinhi pagpaano hit iya, pagbaliktad hit iya camera. So, asya la ini. May-ada niya beef loaf, two mga eight pieces. Tapos piyaya. Nan. And crispy fry. Wisco. Assorted na. Ano ini? Polvoron han Goldilocks. At ilang pinablihan na ang Nicole. Linda Brown Coffee. Two packs and then Argentina corned beef. Amo la iton, guys, an iya nadara. Man? Ini diri, ini kan Chloe iton. Yan, anti-allergy meds. Hala ka kay daw maaram hini nga cellphone kay ini nga cellphone kan Cloud ini extra kay nag-cellphone naguba. So, amo ra it makakag-YouTube. Basta, may-ada beef loaf. Tapos, may Argentina corned beef. Baka naman, may coffee ko. Coffee. Duha gud ini. Kay mabug-at gud ini kay almost a kilo man ini hiya kay 825 grams ito. Tapos, piyaya, four pieces nga piyaya. And then, crispy fry. Request ini ni Kent kay naayon na para ha chicken, six pieces. Then, Rebisco, kanda Chloe and Cloud. And then, an polvoron. Hala ka, guys. Akon first vlog yana hini nga phone, diri tultol. Kay, ba man, diri ak nabaro pagbalikad. Ang pagkain ini, pagbalikad. Tadto didto nga iyo nakit-an kan Colinton milk and water. So, kumusta naman kamo dida? Gutiayon ta la it tingog kay time check, it's 11:10. So, nakaturog na hi Colin. Kumusta, kumusta kamo? Maupay na la, ano, waray na magpinadayon an pag-uran. So, waray na an makaradlok dida nga, ano ini, na dagitan. Maupay na la, thank you, Lord. Thank you, Immaculada Concepcion. Baga, tabis na diyan na didi. Tikaturog na ako. Baga, sorry la hiton stress na mga kuan kay waray pa paghiramos, as in kay makaturog na ko. Usa ko maturog, amo na to. Nanimos-simos ak anay. My journey, my life. Have a happy and blessed mama and mama ni Colin. Pero, may-ada ko iyo guys igpapakita. Makikita man ini kay diri na kay maaram nga akon pagpatindog. So, kan Cloudy ini kay may-ada niya bag-o, maupay na la kay para liwat ako makagamit niini nga daan. Hala, kay-ano na? Aw, adi na. Natabo na. Pero ko yung tissue. Charot! Nadara gihap ini ni Angelo an amon ini didto ha Cebu. Waray ko kadara hi Angelo an nakagdara. Feeling ay la ito ni Mama. Of course, kun hi Manoy may picture, may-ada gihap iton didi ni Manoy. May-ada gihap iton. Diri la. Charin! Grabe, anak buhok ka, patay-patayan dida. Pag-abot ko pala hiton han last ko nga vacation, last August. An takbo, patay-patayan na iton, so waray pa kita nakapaayos ngadto kan Raquel. Diretso man ak ha Cebu, maw-as. Tapos, syempre, adi kami. An akon family dida ha Pilipinas. Shout out, Ma'am Grace, hit Nirvana. Ay, Ma'am Grace, salamat nakag-moving up na hi Nirvana. Sige na la hi Teacher Delete. Thank you, thank you ha iya. Thank you han Dagami South Kindergarten, Section Lily. Naka-moving up gihap hi palangga hi Nirvana. Sorry, magkukuan sila. This is me. This is Manoy, my husband, my only daughter, and her only daughter, palangga, Tita Ate Mals, and Nirvana, and the family man, Jimco. So, siya ini. Pero, pasalamat kami. Thank you, Elon. Shout out, gindara mo ini. Thank you, Tita, Ate Mals, nga imo ginpadara kan Elon. Pero adi ko tak maupay. Guys, baga kami hin diri mag-away. Tikalagas, bisan la ano, bisan la pagpakiana kun ano it sura. Pinag-atataasan na na yan ang boses kay may bungol. Ambot hin-o it bungol nga di dayon nakabati hit baton. Haroy, haroy. Sana pa daw mauli ngada liwat ha Pilipinas. Pagdako ni Colin. Agoy, ini. Ang katamsihan ni Manay, natungtong na han iya ulo. Mahusay ngadto ini ha Cebu Safari. Ano ini didto? Adventure Park. Ano na? Cebu Safari and Adventure Park. Didto kumita hin iba-iba nga kadagko hin halas. Makaradlok hin duro, waray, diri gud ak nasid-ak. Tas damo an mga, damo didto an mga real nga mga animals nga baga, naiha ko na nga waray hikit-i. Mga lagas na intawon an mga Ano to, an usa han unggoy. Makaluluoy it ira, may didi paglingkod nga nakubalan na. So, amo ito na nakon vacation 2024, August. Didto ka Cebu nag, ano, from Orlando to San Francisco, California. Then, instead nga to Manila, to Cebu, kay nakadto hira Cebu. Maupay na la nga waray ak ka-surprise. Diri maupay it surprise kay nakadto na hira Cebu. Pagkuan ko kan Malin, mapapalit na ak hin ticket para ha Manila to Tacloban. Ngalong, "Mama, tikadto kita Cebu," it im pag-ticket kay adto kami. O, gid ko nagpasuro-surprise ak, na-surprise ak, may pa man hira nga iya kami didto mga pira to. 4 nights and 5 days. Ugsa kami manguli ha Takadagami. So, maupay na la. Amo, nakapaningbahay kami didto han Santo Niño, han Birhen de Regla. Di ba to? Basta waray kami kumadto an usa nga an harayo, kay didto na kami last time. Napakadto kami han hira Melvin liwat, an ak brother, an upod didto. Di kay madto kami. So, yana, dida, Santo Niño na, panaad ko man gud to, basta makakadto Pilipinas, nga may ko lugar ngadto Cebu, nga makadto gud ako. Tak matod ay tantalizing na mga manay. Kay pamati ko 12 o'clock na time check. 11:30 na. Baga, mapiraw. Pero salamat nga nakabalik ini nga akon YouTube. Kay ginmimingaw na ako pagginawyaon. Damo na pa naman ta akon dapat ma-video kan Colin kay buyag da, big na hiya, damo na tiya baga mga moves. Naduroy nga naruba an ak phone. Pero yana kay binmalik na. Thanks God. And salamat, salamat ha iyo nga mga nagwa-watch it small vlog and senior citizen nga andito sa Florida, nakikibaka. Haggard look si Manay. Tapos, ingat-ingat po tayong palagi kasi bawal magkasakit. Dapat healthy lang tayo. Ayaw kita pa-stress it mga problema. So, yun lang. See you on my next vlog. God bless.